G'schicht vo de Streckele. D'Streckele, d'Frau im wilde Heer. D'Streckele isch em Dürst sini Frau. S'isch e wildi Hex, es Gspengst mit lange verstrublete Hoor, enere lange Nase und eme kantige lange Gsicht. Me gseht, dass sie emol e schöni Frau isch gsi. Oft jagt sie zämme mit em Dürst durch die kalte Winternächt. Mängisch isch sie au alei unterwegs. Vo de Streckele wird folgende G'schicht verzählt. Vor langer, langer Zitt isch emol es schöns, edels Fräulein gsi. Sie isch e stolzi gsi und au e chli e Iibildeti. Sie het gwüsst, dass sie e schöni isch, und das het sie au usgnützt vor de junge Manne. Das Edelfräulein het rüdig gern Wildfleisch gesse, s Fleisch vo Reh und Hirsche. Sie isch au bsunders gern uf d'Jagd gange, au a de Feschtäg, a dene Täg, wo man eigentlich nìt dörf go jage. Es het sich ergä, dass ihre Namenstag uf ene Friitig isch gfalle. De Friitig isch früener en Feschtag gsi, d het me nìt döffe go jage. Sie het die junge Ritter, wo ständig um sie umegescharwenzlet sind, unverblümt gfroget: „Wer kommt mit mir go jage? Mir glustet nach frischem Wildfleisch.“ Aber keiner het sich getraut, am heiligen Friitig uf d'Jagd z go. Nur eine, wo besonders verliebt isch gsi, das Edelfräulein, het zu ihre gseit: „Ich komme gern mit dir auf d'Jagd.“ So hön sie d'Ross gsattlet und d'Jagdhünd usegeloh. D'Hünd hön laut durchenand bellet und sind zusammen mit dem Edelfräulein und dem jungen Ritter wie der Wind auf und davon. Die anderen haben verdutzt auf die Rückkehr von diesen verrückten Cheiben gewartet, aber sie haben umsonst gewartet. Das Edelfräulein, der junge Ritter und die Hundemeute sind nie mehr zurückgekommen. Aber amigs, an den Freitagen, in stürmischen kalten Winternacht, kommen sie als Geister zurück und man sieht und hört sie durch die Luft jagen.